masuk ke level dengan 101. Oke. Dan kali gue untuk main game Breakout People Stop the Death. Katakan kematian. The Death Game. Aduh halus. Kita jalan ke sini dulu. Buntu sini. Oke. Suara itu. Wow, merah kalau hantu. Oke, di sini tadi. Ada biru-biru lagi. Dan sini kita apa ya? Itu apa? Ini dah. Itu hantunya ya. Ini dah. Dapat hantunya biru sama biru ya. Dia masuk ke air lagi dia. Berani dia. Kita masukin. Gue disini gak pernah sih ya. Gue pernah mendengar ceritanya aja kayak itu dia. Oke. Aduh, kenapa? Nice. Oke, dia kabur lagi. Ini apa itu? Ada cahaya tadi. Oke. Mana apa? Ada. Udah tadi sudah tadi. Mana? Sayang.
Ini gimana? Ini kayak di basement deh. Tidak ada apa-apa di sini. Takut. Belum ketemu hantu gitu. Aman-aman aja deh tadi. Aduh, ngelek dikit. Aduh, mana itu ya? Mana ini ya? Hantu itu apa? Itu Linda. Hantunya Linda itu bukan, itu karakternya. Karakter apa itu? Ya karakter ini kan Linda ini manusia seorang memotret hantu. Oke, belum ada apa, nyaman, aman. Berputar saja kita ya di sini. Itu apa biru itu apa? Aura negatif di sini. Aduh, itu apa? Itu apa? Anak itu Linda itu. Udah tahu jalannya kemana ini? Di basement kita udah tahu kalau basement ini gawat. Ini keluar kita tadi kan? Kali ini hantu. Oh, ada kaca di sini. Oh, cece aja deh. Gak usah keluar. No. Bukan di basement. Banget ya, gak ada kakinya dia, dan juga gak ada mata dia.
Oke, pakai SLE. Gimana? Dibelah sampingnya tadi ya. Pantesan gak dapat kita tadi. Aduh. Suara si cantik. Suara apa itu? Ada suara yang hantu kepala. Terus yang terus. Dia pinta di 3 ada kayak. Oh itu dia. Ini dia. Kuntilanak nih. Oh my god, ngebilang dia. Udah, iya gelap banget kok jadi gitu. Tapi hantu itu gelap itu kan itu ini ada si siapa ini, kok kepalanya gede, aduh jadi kabut. Oh ini oke, saya mengirikan di sini. Jangan drop out lagi.
beres.